Малашне хуҫасӑр йытӑсене тытас ӗҫре пурин те пӗрлешсе вӑй хумалла. Ун чухне ҫеҫ ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен иртекен канашлура. Регион ӗҫне тимлекен центр пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 674 килсӗр чӗр чун хуҫаланнӑ тӗслӗхе шута илнӗ. Ҫавнашкал хыпарсем социаллӑ тетелтен ытларах Канашран, Шупашкартан, Ҫӗмӗрлерен, Ҫӗнӗ Шупашкартан, Сӗнтӗрвӑрри тата Йӗпреҫ районӗсенчен килеҫҫӗ. Шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗ, аслӑрах ҫултисем хуҫасӑр чӗр чунсем иртен-ҫӳрене тапӑнасран питӗ шикленеҫҫӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх администрацийӗсем ку енӗпе ҫителӗксӗр ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Республикӑри ветеринари служби муниципалитет администрацийӗсемпе ҫитес уйӑхра ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫламалла терӗ регион ертӳҫи Олег Николаев канашлура. Чи ҫивӗч ыйту – муниципалитетсенче урам сыхлакан чӗр чунсене тытас ӗҫе тивӗҫлӗ шайра йӗркелейменни. Ҫак тивӗҫе пурнӑҫлакан пӗрлешӳсем ҫукпа пӗрех. Кашни тӑрӑхра пулмасан та ҫак ятарлӑ службӑсем виҫҫӗ-тӑваттӑшне йӗркелесен ҫителӗклӗ пулӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вӗсен вара регионта питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлеме тивӗ, терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ меслет шыраса тупса ӑна ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫлама хушрӗ Олег Николаев. Чӑваш Енри патшалӑх ветеринари служби ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 9 уйӑхра 1250 хуҫасӑр чӗр чуна тытнӑ. Вӗсенчен 906-шне сипленӗ, маркировка тунӑ хыҫҫӑн ӑҫта тытнӑ ҫавӑнтах ирӗке кӑларса янӑ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта тата Кӳкеҫре икӗ приют ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.